Tamo hwnkhe guys, tabukni borok kok kaham tai manliya. Tamo hwnkhe bisiri bisiri kok mamang, bo bo akolni mote no hinjago hinjakna le o borok bo khwnai naidi tamo hinwi hinkha. Ei sinal jema thapla jate jalak ri ba nono manjago bwtwi sisa sipago yong gelek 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 khe dai rwkhamu thapla jate jalak no hakhe lachya de video da nini sipak kotorma khe e besat nwng phabai gajak tongla thapla jate jalak nai ma bot kalang nai ma bui bai rubber bagan thai khoi phalwi ri rohojaknai ma nwng omtwi school pori tongma tongkha hwnkhe nwng wngkha nini school ni nini hamjakma chwla bai kisa sipago dap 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 khe khoijagwi kisa kagwi kwlangjak duk Probu. Tamo hwnkhe tai kaisa khwnai naidi, belai no mwnwi kothok mal phung mal mwnwi kothok mo kaisa khwnai naidi tai bomo hai. Tamsa Suresh abo tamsa, he? Tamko borok munusu mane sojib bostu ble, sojib bostu, joro bostu, aborokno mal da hwnba? Tamo ang ba bazarni phantok lubiya pai tongma da? Bwrwisuk wngkha, so uko mal kwcham hoi thangkha, soi thangkha hwn sajaknai hai da. Bwrwisuk singo tam borok mal phaikha bo. Borok kwthang rokno mal da hwnba? Nini nwma bwrwisuk wng thangkha hwnkha nini nwma no bo nwng hwna. Amale bwrwisuk wngkha mal hamliya hwnwi tamko. Ang bwrwisuk hwnjakma dukho nangya tam bwrwi rokno kha bo mal mal sa. Hwnkhe nwng ta mal hwn sakha ba ang mal ni kok sao no suno. Ada jotoi si maya jao, jolo bijaile jaga daya pore. Busta suni, Suresh bai, muk samlaya kotha batta koiba kintu. Porinam balo hobe na, edurui. Sojib bostu, joro bostu ni parthokko sidi hin ma poriya khoda. English bai comments type khai tongo, hwnkhe to saimana kok bwle nwng aswk jora to. He? Kwthang kwthwi hin tong bwle nwng abo baje mal dukani mal twi phaidi bini dukano khe mal kaham hin sama hai de ma tong. Waising tang ta tang tang ta tang yasi bai kupung kupung se mo bai phung charjak khe nwng. Mo khobwi buak kak thang khe nwng. Faltu chwrai. Chini borok common bo hamya hamya khaio, answer bo kaham kaham no mano. Tamo hwnkhe bobo mungsaswk nukha na hinkha na ta. Tamo hwnkhe hinjaknai mote khe no borok bo upload khaio hwnkhe hinjaknai. Kaham khe upload khaikhe hwnkhe se kaham hinjaknai. Hamya khe upload khaikha hwnkhe hamya khaijaknai. Tamo hwnkhe Facebook o rang mano hinwi haino se rwlai sio bui bo. Tamo hwnkhe kok sajaya phano sai rwsinai. Aswkno dolsong bahai wngjakha comment khai sadi.